Assalamu alaikum warahmatulláhi, Mufid Sarkani, zibá mujahéd Muhammod Yasin asé añár fúañijja, híbar babute aññí kissú hóbor battí faiyí, bicí cesta gorí baade, Mongdu Cerafarar mazé aññí bicí hoctho gorí baade hotá hoi faijjí ekká gorí. Toi de asé añár uggúa bái, nam nohoiyúm, híbar de asé nam hoilé, ódo tabbe ókkole abar Mog bagiré gosá dibou, híbaré dóri dibou, hétolla nam nohoiddí. Hás gorí de asé Muhammod Yasinor hóbor zeddúr faiyí heddúr de asé onorá han dóriyaré, cúndor goríyaré fúniba, ar de asé añárar koum zeçé zeçé asé héçe héçe share mariba añár hotágin. Toi de asé, foóila cúrur mazé añárar kissú mujahéd báiyain añárar Arkanor mazé Mog bagi ókkol loi lorai goríbolla buli ar aiyér. Toi aiyér de híin cómor mazé intún Arkanottú kissú báiyain, ziíne híjrot goijjé híinor nosrot goríbolla buli ar mujahéd báiyain kissú zimmadaror torfóttun di feçáiye ancto báiyoré. Toi hás gorí de asé báiyain híin de asé zaga mutafek zaibolla foóñser goi, foóñsi baade ziín báiyain Bangladecóttun de asé neillé, ziyán Bangladecór cáfuddi asé, híyanottú kissú maincé de asé, Mog bagiré de asé zanai diyé, Arkanor mazé hóde mujahéd ókkol góler, tuáñra de asé ki goró, úñciyar ói zogói, mujahéd ókkol híinoré maribolla buli aré. Hontí zanai de, ziín cáfuddi asé Bangladecót, cáfuddi hóde híyanottún. Toi de asé zanai di baade, ki Ruáingga, ki Bangladecítta híyan aññí hoi no fari hás gorí. Híyan híbattú yó fusár loi, híba yó de asé hámakká dinú koum miyal táibo. Toi de asé Bangladecór cáfuddi áttu de asé Mog bagiré zanai diyé. Tarfore de asé Arkanor mazé ziín risib goitté giyé de fúain asé sáñti báiyain Muhammod Yasin tará. Toi híba de asé híyanor mazé ancto báiyor híinor zimmadar asé Muhammod Yasin. Zibá bagor moton hímmot loiyaré Arkanor mazé lorai goitté giyé Mog bagir loiyaré. Toi híba de asé zagar mazé ancto bái híin de asé borabor, zaga borabor sorot zaiyaré foóñiccé goi, doriyar hañsa zaiyaré, tarfore de asé Mog bagi ókkole hámla goríbolla buli aré redi ói giyé. Hámla, Mog bagi ókkol loi aré hámla yó zaiyaré foóñiccé goi, tará hámla yó cúru óiye. Ancto bái honó bicí no. Toi de asé manúic ókkole lagai diyé, tabbe ókkole, toi de asé jasus ókkole lagai diyé de sáfororé, itará zaiyaré sáhara loibar fúañti fúañti de asé Mog bagi ókkole faiyar goijjé. Ar añárar ancto bái ziín freedom fighter asé Muhammod Yasin tará, toi tará de asé faiyar goijjé. Faiyar gorar mazé de asé duwá Mog bagi de asé gail óiye. Duwá Mog bagi de asé áñçi no fare de héndilla ói giyé, beci sésura sésura áñçe de héndilla ói giyé eriya. Toi hás gorí de asé duwá Mog bagi híin de asé sésura sésura eriya giya ziyán Cerafara doine bil asé híyan de sésura sésura de asé Cerafarar mazé goillé goi. Gólibar fúañti fúañti taráre kol mariyaré Mog bagi aiyaré de asé dhaktarhána elaj goríbolla dabai goríbolla dhigiyé. Toi hás gorí de asé añárar mujahéd báiyain hoikká giyéla. Hotá fúni óiya. Ziín añárar mujahéd báiyain Arkanottú risib goríbolla giyé de asé, híin de asé hozzon báiyain ziyán Gudusara asé, Gudusarar murar mazé góli faijjé. Ar de asé zibá Muhammod Yasin añár fúañijja asé, añár bái asé, híba de asé hotá hoiyé de hondilla hoilé, sira hittó giyé de, ar de asé añár fúañijja Muhammod Yasin híba de asé híinor ancto zon híinor zimmadar boniyaré giyé. Toi hás gorí de asé híba ki hoiyé hén hoilé, Bangladecóttu honó kessú but loiyaré no foóñsa giya, kessú kessú lami giyé butottún, ar kessú kessú butor táki giyé. Tala Mog bagi loi aró zobordos maramari óiye, zobordos façi, héndilla mazé to hámakká manúic sira sitta to óibo, manúic to hámakká dhoilla bodhoilla zagar mazé zaibo goi, sáfela ói zaibo goi. Te hétolla de asé kessú báiyain butot táki giyé de híinolla buli aré Muhammod Yasine hoódde, aññí báiyain iínoré zettún loi no fari hétun de asé aññí zaga yiánottú no doriyum, báiyain iínoré loi aré Arkanor mazé góliyum hámakká. Hén hér de asé Muhammod Yasine tiya tikké ar kessú kessú báiyain Bangladecóttu góille de héndilla kessú báiyain dóri loi aré itará Arkanor mazé góille. Te hás gorí de asé Muhammod Yasine saijjé de beci borosa, híbar borosa accíl de hondilla hén hoilé, ziyán Bangladecóttu kessú báiyain accíl de híinoré hámakká loi zai faribó de acá hén accíl. Mouka fai bul thairi aré. Te hás gorí de asé hé duror mazé ze zinti fare hé dur giyé ar Bangladecór mazé ar dui tin zon báiyain onorá doriyar mazé yó baiccé de deikkó, ar dhakor manúic ire to aññí sini. Te de asé héndilla kessú báiyain Bangladecór mazé abar ói zagói, ar zon dui zon de asé mora giyé onorá deikkó. Te hás gorí de asé Muhammod Yasin de asé soror mazé fori accíl. Soror mazé de asé dui din uwacá fori accíl. Mane soror mazé luki accíl deriya. Te hás gorí de asé luki tánor fore, zetó mazé añárar ekkán fara, añárar dhakor uwacá fara hoó de yián, añárar elekat. Muhammod Yasinore, mottin aró Muhammod Yasinore aró beci dhaki, añár fúañijjare aró beci dhaki. Ítara loi aró bana dán kura bil far diriya. Te de asé, híba sésura sésura de asé, Cerafarar mazé góille. Cerafarar mazé kessú Kuran hádis foré de héndilla kessú báiyain, aññí nam no dórir. Kuran hádis foré de héndilla báiyain dór hañsé giyé ba. Hañsé giyé tará hána faní nasta usta bát tat diyé, tarfore de asé héndilla báiyain híine de asé beci mehemandári goijjé, híbare de asé sullín baçi baçi gorí héra diyé. Farar mazé de asé aste aste hóbor ór. Lorai óiye de híyan. Fúinniyo tará abas ki loi óiye hoi no fare mogor. Cerafarar mazé de asé aste aste hóbor ór. Hóbor ór ar ziín Kuran hádis foré de báiyain asé, híine de asé báiyoré sullín cúndor baçi baçi gorí héra diyé, ót no fafan buli aré. Jasus ókkole, kafer ókkole ót no fafan. Toi hás gorí de asé, Bái ende fusár lodde tuñí honte aiccó de endilla endilla, bái endore de asé góthona buzaiye, añí de asé maa boin endore bodolai dibolla aiccí, Arkanor maze Islamore kayem goríbolla aiccí, zin madrasa mosjid ókkol bondo gorí ar zate añárattú Kuran hádis fora fore, añára openly, añára free báfe, to añára Kuran hádisore fuaindóre dini cíkka di fari fán, añára hín ham goríbolla bóliyaré, Allar rastar maze, Allar rastar maze, añára jan de maloré kurbani diyaré, añárar maa baforé dhikká diyaré, cúde Allaré razi goríbolla bóliyaré Arkanor maze jihad goittó aiccí. Thík asé, útara bái endilla buzí faijjé, mehénnot goijjé, faní taní diyé, gaa gusól duwai diyé, tarfor sul haçi diyé, hín farar maze ekka hóbor no, kintu ekka ekka hóbor óito sar, kessú kessú bái endilla hanot zar. Tarfore de asé, ar kessú duwá tinnúa kíla dongor bái. Ki bái no hín, hín de asé tabbe duwá tinnúa kíla dongor tabbe, ehón de asé mani, añárar héçe de asé mani singor rengem hoó de diya. Héndilla kessú manúic kíla dongor maze manúic nai, Cera farar maze aiyóre táki diya. Báic iyáre híjrot no gorí baade Arkan farar maze aiyóre táki diya, ar zonor bíçar maze, ar zonor góror maze dhañti gorí iyáre. Te de asé, Bangladecor maze añára giyé de héçe bout manúic bára óile táke, thiañ foicá diyaré. Ítara de asé héndilla de no, hítarar uzan thiañ diya fore, górgan song goríbolla bóliyaré. Tabbe ókkolore. Toi házori híkka no zai. Toi de asé, duwá tinnúa kíla dongor singor rengem hodún táke duwá. Tará de asé, hon tará lagai diyé. Nolboinnar maze uggúa lombor 1 uggúa tabbe asé. Nolboinnar uggúa lombor 1 tabbe asé, híbare de asé kútha diyé. Cera farar uggúa Nur Alom híye ki hákan oddú zane, hoóito no fare. Kútha di baade, Cera farar uggúare Nolboinnar tabbe kol mari aiccí. Hotá buzíyo, Nolboinnar tabbe kol mari ai hoódde, tor farar maze endilla endilla manúic goillé niki? Cera farar uggúare óiyo no hoó, no óiyo no hoó, juab no diyaré bóle haçi diyé. Hotá fúniyo, añí hono Cera farar uggúare gom hoóidde no abbar. Onora amotto añí Cera farar uggúare gom hoór bóli thári fare. Héçe de asé tin tabbe miyai, tin farar tabbe miyai. Te hámaka tin farar tabbe miyai óile hondilla óibo de híyan, hondilla zulum goríbo de báiyoré híyan to onora fottek zone zano. Te de asé, Nolboinnar uggúare kol mari kol haçi di félaiye. Kessú óiye de no hoó, net nai híyan haçi di félai de óibo. Tarfore de asé, ki goijjé? Nolboinnar uggúar no hunaibar age Muhammod Yasinore Cera farar uggúare hoódde bóle, añí zeddúr zainní heddúr hoóidde, abbar añáre etek goríba saiyó. Híba añár fuañijja, híba añár bái, añár farar. Añí honodin añár báiyor uzon hoói ar ar zonor uzon hoiyúm. Añí sóiyi gán hoóidde ziyán fúinní híyan. Te de asé, ki goijjé? Bái híbare uggúare fusár lodde bóle Muhammod Yasinore, tui zabi goi né durar maze? Ói né no híyan añí no zaní kintu, tui zabi goi né híyan hoiyé bóle. Tarfore Muhammod Yasine hoódde bóle añí no zaiyum. Híba eggúa híyan hoibó niki añí no zaiyum híyan hoibó? Hono halotor maze no hoibó. Jan Allah fottek zonottú asé to. Jan basa fottek zonor foros to. Toi baade kíla dongor zin mani uggúar fúañti fúañti táke, uggúar fúañti fúañti ódun mani senta tenta atol bala táke de híin eriya. Toi híine de asé lagai diyé, amotto de asé kol maijjé bóle. Kol maijjé de tor héçe folna folna manúic aiccé de ói né. Toi de asé ói aiccé de. Muhammod Yasinore bóle ek din raikké. Hotá fúniyo, ek din raikké Cera farar uggúar góror maze bát tat hána faní diyé. Toi baade unti Nolboinnar uggúa tabbe hoiyón de íte de asé Mog bagi loiyaré. Tarar ki hoitúm bazi, Mog bagi ókkol loiyaré, fúañti iyaré aizar goi. Zibá Nolboinnar maze asé, híba de asé, ehón Arkanor maze duiyan ekkán fara asé diya. Manúic cúdu oinno zagattún aiyaré táke, sára loi, híinore de asé bekkúnor neta bóle íte, bekkúnor lidar, hokkán farar híyanor, Nolboinnar uggúa híba. Toi de asé, ki goijjé, Muhammod Yasinore loibolla aizar goi. Muhammod Yasin ala hoçé asé, Muhammod Yasin to borabor giyar maze asé. Muhammod Yasin to Nur Alomor uggúar góror maze asé. Uggúar modarasar fuainde, uggúar de asé talibul elom báinde de asé ki goijjé. Te hámaka de zana foribó, noile modarasa bondo gorí dibo, furai di félaibo, modarasar báinde sára dibolla sai, cúkuriya tukuriya zanai Muhammod Yasine, zeddúr fúinní heddúr hoóidde. Farar maincé ól gorónor zoriya, abas donor zoriya, farar maincé uggúar hanot giyé fúni félaiye. Amotto uggúar hanot to maze fúni félaiye, uggúare fusár asar loi tui hoddúror hoçiyar fua, hénten fusár loi Muhammod Yasinore. Tarfore íba folana folanar héndilla añárar farar, noile tui zabi goi né hén hoiyé de óibo. Toi de asé, híba no zaiyum hén hoiyé bóle. Kintu añí to híyan biccác no gorí, híba no zaiyum hén honodin no hoibó. Janor lalsi hatti nai. Tarfore de asé, híba janor hótara óibo de yián híba nize yó zane, Mog bagire dile. Kiyólla híba Mog bagir biruddé lorai goittó giyé de, maa boin ókkol bodolai dibolla bóli aré. Te hás gorí hotá gín lamba óibo, tarfore de asé Nolboinnar uggúaye Mog bagi loiyaré aigiyé. Ai baade bani félaiye Nolboinnar uggúar cíkkar maze bóle Mog bagi ókkole ai mottor suk bandi félaiye, foila cúrur maze, tarfore de asé ai mottor híbar fissá átore bani félaiye atthíngore. Áte de suk bandi félaiye Muhammod Yasinor. Tarfore baade asé rastar maze niyala félaiye, aldar maze. Niyalaiyaré Bodgat tolar híyan maze loi zaiyaré, mosjidor tolar hañsa loiyaré Bodgat tola asé, Cera farar maze, fuk farar. Bodgat tolar híyan maze loi zaiyaré bóle, beci dobos gorí gorí marer bóle Mog bagi ókkole. Ziyán tin asé híyan tin. Hín zanai de hono, uggúaye zanai de no, hín hono talebul elom ókkole zanai de no. Hín de asé bidiya inde hoiyé diya hotá. Bidiyó índottu añár bái uggwá añár zibá hóbor hoiyé híba fúinne, híba añáre hoiyé dé. Toi híbare marora Muhammod Yasinore, Muhammod Yasine bóle tokbir di diyaré Allahu Akbar, Allahu Akbar gorí gorí aré fura Cerafara tholtholar de abas óde héndilla héndilla gorí buzí hoódde añár bái. Allahu Akbar diyé dé, tokbir diyé dé, Cerafarar mazé hoóde bekkúlla abas ói giyé hoódde. Mog bagiye maredde, Allahu Akbar hoói hoói abas didde hoódde añár bái. Báiyain ókkol. Toi hás gorí de asé Mog bagi leigiyé, Mog bagir átor mazé leigiyé. Toi ói de hás zoriya kessú Kiladongottún gór fúrai di félaiyé Kiladongor mazé. Kessú hínti manúic aiyaré de asé táikki de Cerafarar mazé zodún manúic asé. Híine de asé ukétare zani diyé, e Cerafarar ukétare asé de sáñt. Héçe de asé tin tabbi miyai, tin farar tabbi. Ítara zeéngorí miyai miyai, tará tabbe, tabbe. Koum ín de asé honódin añárar koum endilla tákidde óile kamiyab ói no faribó. Zendilla niki yar age Arkanor mazé soillíl, ham híba sola foribó de dóri. Añí nam dóri no hoir. Arkanor mazé yar age soillíl, buijjó né? Tuáñra órar hálot ín Arkanor mazé añára táiti. Toi hás gorí de asé, acá gorí tabbe gorí bondó goró. Toba goró, Allar hañsé maf só. Ar zibá Muhammod Yasin ar fuañijja asé, híbare de asé tuáñra aníbolla cesta goró. Honó hálotor mazé tuáñrar maf no óibo. Buijjó né? Honó hálotor mazé tuáñrar maf no óibo. Ziín de asé Kiladongor duwá tabbe lagai diyé de manúic asé. Kiladongor manúic duwá asé de hínor nam óilde, uggwár nam Háled, uggwár nam de asé Nojumuddin. Hotá cúndor gorí buzíyo. Uggwár nam Háled, uggwár nam Nojumuddin, híin de asé dinuwá Kiladongor. Toi yar ar uggwá, zibá Nolboinnar uggwá tabbe asé, Nolboinnar tabbe, Nolboinnar tabber nam óilde Alongir. Nolboinnar tabbe zibá asé, híbar nam óilde Alongir. Zibá de asé Cerafara asé, Cerafara tabbe zibá asé, tabbe no goilleyó tabbe. Saite bóli basai faitto, kucíc gorí faitto, abar súrai aní fare. Tará baf dhaki fare, baf dhaki ar súra kiyólla aní no faitto. Zibá Cerafara asé, híbar nam óilde Nur Alom. Héndilla óile uggwár nam Háled, Kiladongor tabbe, ar uggwár nam de asé Nojumuddin, Kiladongor tabbe, ar uggwár nam óilde Nur Alom, Cerafarar tabbe, ar uggwár nam óilde Alomgir, zibá Nolboinnar tabbe. Te Allar waste tuáñra Allar hañsé toba goró age. Tarfore toba goríbar fúañti fúañti tuáñra Muhammod Yasinore súraibolla cesta goró. Toba goríbar fúañti fúañti, ze honó ekkán ham hosúri goijjó, Allar hañsé toba goríba. Buijjó né? Toba goríbar fúañti fúañti Muhammod Yasinore súrai loi aníbar cesta goró. Híba de asé no Malaysia zadde, te manúic híba eçé ere ujjikai de hén hoiyaré tuáñra ki goró, híbare súrai loi faro no só. Buijjó né? Añárar hotá honó tará no buzé. Tuáñra tabbe no goillé, tará honódin añárar hotá no buzér. Añárar báca no buzér. Añára tarár ín buzí di. Hétolla hoóidde Nojumuddin, Alomgir, Háled, Nur Alom, onorá kucíc goró Muhammod Yasinore loi aibólla. Zeéne fare héne, aijjó de asé tará zane mari no féle, tuáñra faillé kucíc goró, añár báiyoré, añár dus, añár best friend or fuañijjaré tuáñra ar bar wafes loi aibólla cesta goró. Tuáñralla Allar hañsé dua goríyum. Hás gorí de asé, ar de asé, ziín Cerafarar mazé dhoilla dhoilla manúic ókkol asó, alem, mastor, dhaktor, fottí zator manúic táile táit faro becór hom. Beci issá de Bangladecor mazé giyé sóiyi sóiyi gin. Ar kissú manúic asó, bekkúnor honó hóraf no hoóir añí. Gom ó táile fare, hóraf ó táile fare. Héçe honó bana Cerafarar manúic asé de hén no. Héçe honó bana Nolboinnar manúic asé de hén no. Dhoilla dhoilla farattí aiyóre sáhara loi de manúic beci asé aró. Toi hítarare añí onurot goríyum, zintí faro, híntu de asé tuáñra mujahed ókkolore, hítara híjrot goillé tuáñra nosrot goró. Tabbe no goijjó, Allattí basi no faribá, tuáñrare, Alla buli añárattí aijjó foijjonto feth fure. Tuáñrare zulum goijjé héngori añára tái no fari. Homse hom añára tal Palestine mazé, Bangladecor mazé ziín asé, hín tal Palestine tole táileyó Mog Bormar zulumor mazé nái. Koumore koume haçahaçi, fitna fasad beci óileyó tuáñrar dóil zulumor mazé nái, kafer ókkolor átor mazé. Buijjó né? Toi hás gorí de asé, onorá zodi faro de óile, zibá Muhammod Yasin asé, híbare de asé abbar wafes loi aibólla cesta goró. Hás gorí de asé, noóile Allar waste cúndor no óibo, Allar bisar tuáñrar uore cúru óibo, zendilla niki 2024 mazé óil, héndilla Allar bisar cúru óile fare, kintu tuáñra cúde Allaré razi goríbolla buli aré, honikore deháibar niyote no, Muhammod Yasinore abbar musolman bái híbare kaferor gosái diyo, ar abbar kaferor átottún loi aiyó, jannat loi híbare ar abbar gosái diyo. Zintí faro híntin, tuáñra to tabbe gorí faro, tuáñra kiyólla dhoilla dhoilla bána diyaré, gúrai diyaré kiyólla híbare loi aní no faittá faribá. Te de asé, añár hotá eddur, añár hotá zodi gollot sóllot óile, honóki kissú mone no goríba, añár to zodi hotá no aiyér, añí lekíbolla sailam, kintu no lekí, toi no lekí baade yó alhamdulillah, onoráre buzáibolla cesta goijjí. Toi de asé, Muhammod Yasinolla fottí ekzone dua goríba, mujahedolla, ar sár freedom fighter or kanor mazé zedún Muhammod bagile fight gorer, hínoré dua goríba. Ar de asé, ar yó Islami Mahaz, toi baade de asé, aró su ziín asó, onorá yó maa boinindor bodola loibolla cesta goró, zendilla niki ar sár freedom fighter or fuain toiyari goijjé, héndilla onorá toiyari goró. Incállah, Allaye onoráre kamiyab goríbo. Onorá ziín party ókkol asó, ettefak óiyaré de asé, Mog bagi ibáre Arkanottu dekáibolla cesta goró. Ettefak óiye de óile beci din cómoi no laibo. Añár hotá eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.